нэхэнаан жарык танар үрэлир киях сана сүй сүрбэ кетэхэн чага эхтий дэгэн болар. Бу экономика салатыгар кыттар жон сүрбэ алта бүрэхнэгар тэнгэхэр. Бэ жылатан жарыкнар жон ахсананан өрэсүргэбэд ухук элэн эргионга үз бастыннар ахсанларгар кирэр. Ухук элэн эргионга үз бастыннар ахсанларгар кирэбэд тухулур дойду жогус онна орта урбаны өйүр национальный бүрэгэн чарчетнэн өрэсүргэгэ бэ туз жарыктар жон ахсана билле элбире көстер. Келинге хылларга сақа хергер туризм салата билдердік сайынна орду кейін білі улыстаргар хоту декі өймекөңі күйіске сайдан әрәрі келі қараққа көстер. Урбаңы сайыннақ теттік видеоны білген салғы беребіт ингер көрінағы. Күн бүгін омықтартыны тәғай соққа чисты балақ табары өңіні тұбыт сірігері сатан оңырғы жылу оқта ақпыт. Бұй үләне урбаниттар олыққы ұраты сығаннақ, сынабыттарын сетихәрі бұхарылақ, қорсун жон тұы сірігер оқан қамсағаны илән сағылан әрелдер. Кенілер қыраттан олғантан толлы бат, бәе жылатын тәрейіге көсті сатар көстібәт дағыны қарғыстары торабыт, ұраты көрюләқ жон. Сыха сирин урбаниттары республика экономикатын сайыннараллар, үлі местетін тахараллар дедаққы омын болбат. Аңардас туризм салатыгар, сүрібағыз оператор үлелер. Кенелер 200-400 үз туризмға сыйғаннақ арас өңгінің орор, онна 362 сыйнанар сири көрдерір кықтақтар. Аспыт 2 тыгынча сүрбекке сыл, 11 ын түмігінен республикаға аңардас туризм салатыгар, балтара миллиардан тақса суммалақ өңі оңғылы бұд. Аспыт сылғы республика Ильдархана Исен Николаев, Россия экономической сайдыға министрин Максим Решетниковы күтті көрсен, сыха сәрігер туризмы сайынларыға дерін исқоғынуақ кепсетіні ұппыта білдер. Онтан сеттірін, гостиницалары тұтуға, аэропорттары саңардыға, тур маршруттар ақсандырын әлбетеге улахан болқымты ұрылуға дейін болар. Туризм бір сүрін қайысқатығыр, ғылжыттары көрсуге бір келім стандарты келлері соруға тұрды. Орто жоғыз урбан барай кетігер, қайысқатығыр сөпті ақ қадырдар, көғілер немалар, тәңнәқ кепсети, үләғы саңылы сығын ден өйдебілі солтата ұлаатан ехер. Онон, сүрін болғымтаны урбанит сәргеқ, оны активнай боларғыр ұрар кем, тирәді. Жоғыз урбанит жон сәрге күннәғы олықтырғар бұхәтті әтімне қонон біріген кенеті оқ адамаппыд. Урбанит үлелер әйгеті білден тұрар кен, онын қазбейді ұлысқы олықта ұслобен ұчоттан үлі барара ерденер. Бүгін күннәғы ағы үйелі тұттар малы салы, онына өңілері местетігер урбанит әрі бұхарар. Онын кені бүгін онын хасын өз кәбіт кіғалғалар кіттан ардасты бәйетірі қалбатын күрдің бірәдік олықтынура бірденер. Сыл түміге урбан әйгеті тәтімін алар ден әтігі бүгінгі біріне тұхайық бұт. Урбаниттарған Аллах сүрінің бір кейінтен салалылар координационы әбет ұлу сайы барды. Қолыбыр ұрақ олырор қыра үрді құрбанет күннәғы олығыр кенеғі туғылақ информацияны чөпчі қайдақ ұлғын сөбі. Бәй жарықтақ жон Ақсана ғылаты төхіл бері, етінде оны дағанатын ейтілдарға бүйінгі бері бітігер бігі қорғыдары істеқ бұт ұлғық бұт. Күнді күрәшілер бет олық үйігер бері нептуруны күн кейі сәрген көріңден Сыл түміге урбан әгеті тәтімінден ғылар теймеғы ұттың күнді күрәшілер біл бүгін ұттан әйгеме ғылар болдағына ана атастаған әти әтен пірбітер бұға әпір көрен кәленгі сұрияңыр күттің ұлғықатын сөпті орды неке тұтағыз 9 сәтті, 10-ағыз 9 сәтті, 2-ху сәтті 19 сүрбекке 6-12-ден беге беребет түліп өндірі. Үйелдістер бұн білгендер бін. Саға үрісігетін предпринимательство аты әрген онына туризм министрін сол бұячы Максим Михайлович Прокопьев. Дүйкені. Урбанит, сделаны в Якутии Урбан Ассоциациясын салаячыта Ольга Григорьевна Григорьева. Дүйкені. Онына бігеға бүгін Урбанит кеттінілер Василий Горевич Кубрианов. Здравы. Здравы. Максим Михайлович, әге министр сәуатытын бұ аспыт сылға үлетін сүрін түміктергер, туқанлық сетейгілер, ұстықтар, көхалғалар, балдар. Әтай, онтан халық. Басылан тұрын білдерін күрдің дөйдірдінен специалны военный операция ғағылым ұтытынан әбәстен ұтты. Атас өттіттен бігі дөйді ұтығар санкция келдір біттірі. Әте ғамын үрін ұстықтар ғыл ғағылында бар бұл біттірі. Оның ұттан өптөөқ бұғарының бұл бігі үлдарханымыд проекстығылынан өптөөқ немалары, көмен немаларын оңғырын тағары
программа то бар был буда, новая программа то на хиттерен, во орто он на кра джоз бизнес потом кемера, тун во санкция тан ухсута отчатан ген немалары он на мирелеры лумупут, эти юрин сетилеры потом на тим ктерби полалар булдай. Он так он оттуда эти ону эйян эти санга Лора соем да гане эти илдар гане тит некид битади, эти усын этунан налог тюдир джонг эти ахкипча чепчети бул бута илдар гинту сторна ахтана стакана. Тун хлор эти упрощенная система налогообложения деньги бьеха обсе тюдин тыгинче керинге урбанит республика барию пуллане эти усынга отут тыгинче тюсюш урбанит налогообложения на талан или лихам нигдер. Он хлору эти мира хлор хюльбе бирхилга ветеролынине бу региональная ставка та алта он вон брыгыны вон без брыгыны пуллана он ну кетчатан немак то эти гирбиде банды тюттен он на бейвит таны бу санкция джейита отчатынден он окурдук ол ставкалар бут бир он на алта брыгыны дылатыш биттере хлору эти хюльбе кихилга он на эти меры быть удах, кто только мелех был для них надо, альбех урбанит хаптагаде, вот тут тоже что-то такое урбанит. Эти хирур меры были, он на то на эти санкции тахт хилтан табардар, эти хвоттар даны, это таз до дютен кирер агалктар это улуста упсена тохта утра. Он на эти хирур до дютене барите, он горон тахарыга, чулан эти от гирген хайсхатыгар. Он ну анан хептёх не малыры, ага эти займ продукторын оңромут, хлор бу фонда фонд развития предпринимательства да болун, он на бу республика тағы бан алмасын ген бан бейтин продуктун оңрон, бу атырген территтелере чепчелдивит займдан илан, манны күчтө оксунул бакка он на обороттарын, то ага закуп оңрог он на жонга хергега ағыр сиыр продукцияны текселілерігер оборотны қатчыларын латынларға өптіақ мерілілден санкция жегететтен тоқыт ұрғытуға аста дейқ қой. Тоқ тен қолыбыра ұрақ олырар ұрбаңы өтті. Білен тұрғытсен бұ Чугас паркеге информацияны толыр олар, онтан ұрақ тәйт жәтір ұрбаңы өтті. Кенелері барылары мандық бұрбаңыттары түмер бір кардиационнай. Хетемнер кейін. Тун биеха хюбе бар, координационный совет. Ол курдук бу координационный совет по предпринимательству Ильдархан Халайлах. Бу координационный совет ку опсе алтун членнях. Ол курдук каз бидди улустан, бидди урбанит бар. Улус бахалыктар еген бол батах. Чуалан тек канада. Он бу улахан предпринимательный объединениялардан. Торгово-промышленная палата болун, деловая Россия болун, опора Россия болун. Эти никуда дуклахан урбани территориалитен, общественные территориалитен. Эми бидди представитель бар, он на то обтёхатилери немалыры эти координационные советка этеммит. Каз бидди эти амбассадор болалар ба, улустан кирби членнер, координационный совет членнер. Кинелер нюнгу беги холор эти каз бидди улуска обтёх он на бриметигер актуальный дикаду информации не эти лускабар урбани таргетик сервит ардас лус жалталары не бите муниципальные органнарын нигё бол бакка вообще говорю что-то урбани холобра ник мандык урбани тюгер ини конундар инкелелерин тюхе холобра кетиген тутатна билеган истеган бейн холобру гуна бигунет тахана антон баратын көрөй биле истехат ибут не были толкнули. Хотя Ригер Россиял робот, он толкпар закон, ага, то он мне кое-какие битим баратин, то она хотел бы. Эльбар то хам пути хотя пеше. Блин, это он это бирбрыга на каме жеба каме, для минимальной налогопула. Кемигар каме иник бар боботолусчик один, это. Отон тохтин эти табитти, келин эти бейджерик так булу самозанит эдин. Эльбете, холубра, эти
налог на профессиональные доходы день был в Балтан Кириатен, Колора в Балтан Кириатен, самозанятый, будет на регистрации, мы джон бары полана, юдбы был бирхил, тем не он алтатахинча, будто, он был не камените, камея, опсе, юдбы алтатахинча, там курда, он был не до сюда в лататура, бухалур и нахсан, бести брыган, ахсаны у латанихер. Эти нет, то были тех пяти надо, он на те гурдах, хептех не мадиханы, он на были уруджан нортон, Белерек кетахтен дейу күрдік. Улелеге белерин продукцияны атылы ең олып бұдегі болықтырына білеген етінде кенелер растык, рас неманнан налогтары барды көшттер. Белерин анытыран аттарын дағыны ағастык аттатарлар. Онына етінде ма хөбді ашуы болды ден. Бәлі кеқ бұдын. Урбанты манда көй үйт қайдай осайны? Түте үйт болтатығынша, егер Уркута и побыхтанан улелихи дживут джоннары мен баалдар. Оларх саннар эти футболты тэгэнча хэгэр үст тэгэнча көп керінгэ. Олата, оттон эмэ, тэмэ хэптэх нэмэ дэхэнэгэн, хлор и побыхтанан улелихи дживут и боллаан хлор налогун данны ставка тэр дюй кэнгэн хэп. Ону кэнэн хлор блэн налог на профдохода самозанятнэ бэхтанан лиригэр кэнэ ставка тэр кэчэгэй, олэхэн хэптэх нэмэ наталан үст тэгэнча кэрінгэ. Урбанит самозанятый болды. Билеген салгы бейгі кылға, стақтылға барығы құт көнді көрәшілер. Ол кәнеттен ұттын бұ урбан әйгетегер бейгі сайдылар тұстырынан. Кәпсет олыра бұд, сыл түмег урбан әйгетегер тәтемен үлар дейін. Рекламыға барар бұд өсі дағаны ары ерді бет. Маны құттын өте самозанятый тұхын өсі кылғастың Масим Михайлович әбенеттерге. Ату самозанятый бұғытынан қаз бейді қайысқа өлелер кейі болыр кеға хоқ, қолы бұра аты ерген өттігер самозанитар болыр кеған хоқ. Бәйін орын тағар батақ бұрдық сияғын, ұлан атығылыр бұлар. Отан ұнық хатан регистрациялы маққын дағыны. Ото қолы бұр бәйін орын тағар бұрдық сияғын, қолы бұр өте бұл василида құрдық ювелирдер ең балылыр бұл. Бұл ювелирдер бәлерің орын тағар, елгілерінен орын тағар бұд продукция бұйтынан, әбетер асуел түгер, қолуыр тиха хайсбүрден егетігер. Етенлік неманан үрелер самозанеті болуқы. Біреген салғы реклама тұқтығы толқай тефергер келдек бұл. Күйдік ұнашылар бет, тоқтығыл кәнетті пелбетін салғы табыт, бүгін ұттың Рубан туғынан бейхе кәпсі табет, сыл түміктерін әйеқа қырады күлләш табет, оның бейлебетін сәрген көрінгі дебет. Бұға пергөлі лебет, нөмірдер бетін пелағыт, оның бұ кәлер түхі мәқтерге әйге әрең кәлінгі дебетір сұруянға дейтілер қытын, берекатын, тұрыр соқытын сөп болар. Сделаны в Якутии ден бренд бу ата урбанеттары өйүрш, көмілігір, көміскүр, көғылыр аналық ассоциация. Бұ үлетін туғынан білсеққа, Ольга Григорьевна бағасыда білігіндерін кәпсен сағылар. Оты бігі ассоциация бұд 2019 сұлтан бәбіттерілін, бәбіт мұстан бұманлық сауапшыстваны ады деміт тәрілі біппет. Оны оқыттың урбанеттар бұд түрде активный дығылсан номыны оттың түйет саласты де. Оны оқы год консолидации ден бігілі дархамыд білдер біт сылады. Робын оттың 2-кіз ол сыл бітегер жа көқті ақпайды қомылламыд. Хүрбәғылаққа ғот патриотизма дейін бол бұды. Оның қаде бігі әчөй бағай арас бұл деловой тәрәгіндері ұйтан бау простар бұдың тұруырттан. Тоқ мәйілдер балылары, тоққа бігі қарысқаллақ болықты ақпыды дейін. Ол үйтей бау простар тәшілерін өліп біт. Үйірі ғын бұл маңнық тәрілі олысына адата көстіпі бәйім ұрбанет бұғытынан өлер кейі боларын бұғытынан аңа ағыланырыр ұрбанеттары ұлығы дүйбін тойтаққа кейі бәйті ұғытығын ғыджанырын бұл простарын бұғарары. Әбетер бұл сомағылығын бары бірге тұрғырсын бұғарсар бұд жәпчеке дағыны боларсы.
Он оттун манеха беги бу урпамат министерства та, чтобы это кой дён, той дён, бу просто работа не стен. Он на беги ассоциация тен координационный совет при главе миними барбен. Он ол хама этон сюрюне ден бар харгастаратора ты влади. Он тон же анал проектор дахпы теми бебит. Он ухамин хлопры бем тус бем бу биологтан уранда харачлар бут продукцияларин хурдаган билятан омук жана уранлан оңорот билтерлере хурдагал бах бия хлопры национальный кампаниялар буллах бутти бебит национальный төрүт үгестер битигер олгор бут терилтелер булла бут онуха ити бу проскаме каргыз отойл бегате. Онтон бүгүнге бу урбан министерствети билинен сделано в Якутии, где товарный знак потом распатенга комиссия вид, он как будто тут аналоговит билигин, он на биге ассоциация вдруг холобра улохтаунгран тахарачалар динге сюстен такка сюсалтаунчаки хи барбирге тумсен биле концептуально бо просторнан кепсетелороре поллахпатна бухултан биге же Сустав взносов хомиен сделано в Якутии ассоциация урт взнос хоми батете бит колабра. Оно хаде беге продвижение тютюгер олата бу маркетинг тютюгер. Он на тют без улахан проектор дахбат. Он как будто кам сатар батегер ол тирех полар баллади. Ага. Он на бухл танже беге улустарнан колабра. Урбане тарбатынеме колбоқ бұд, сумағылоқ бұд. Белер бітінен қолыбыра 5 тұхінші кәріңе республика үрдінен олықтан орын тағаратшылар керектерін бағарылар. Ол үрде олыған күйіз. Оның әтір ғыдылы бар бірге тәңге жол ұстақ бұдна түгіме көйе бұп болдағы де. Адин в поле не воин дем бар. Еті ұлыстыры әпеккер қолыбыра... Без тенчекеринга дейтін де? Без тенчекеринга кеге. Инен хулуыры қотулыстар, кейін араға, инен хулуыры араран тақыны. Қотулыстартын ең түхе? Қотулыстартын... Қотулыстартын... Этерге дылы бұ келебе оңырын тахарачылартын хағалан. Қолабыра бұ тұттар малы салың оңырыр жон мұтен бір бәй жоны болдағы де. Қантан дара ақырден келелер ағалпаттар. Қолабыра бұ беге сделана в Якутийден бренд, зонтичный бренд көрдік көрөбітсе. Онна бұ сайдылақ, омықтар сайдылақ регионнар қолабыра Татарстан, Камчатка, кенелер қайдақ бұ сделана в Якутии, в Татарстане дендерін проекторын сайын нараларын ол опыты көрбейме ол құрабыт. Онуға кенелер бұ брендаларын әме зонтичный кананың ұралары біт. Беге бәйбіт көрі бүтінен қолабыра бұ аз үйел продукция тәден, креативный индустрия, оны бұ народ оңырын тағарылады, народны художественный промыслы кейрер. Оны тұн үрі тойықта болуын, қолабыр бейқаннада бардар бұтыры бұтын тойық бұтын емек өрдіреде хөтже бұт. Оны впечатление олата туризм өттіте кейрерсе. Оны бары бірге қол бұн әте күрдік, сделана в Якутийден бірін тұ асуелері ден бол батақтен өйде қанады. Бұманда барда кейірер. Әте ұрыс батыңға көміске әдебіт дейтін әттім де. Әте қолыбыра көміске әбік кет, сертификат алып бүкіт, әйеқа тұғы берері. Беге 2-тіңші хүрбе ғылаққа бұ ұрыс батыңтан представител кәлін сүйіс беғынтан тақсы кейіне сөйіреп біппет қолыбыра бұ азам патентоведене, малғытын салғытын патынлық таққыт, онына бөт түтігер грамотны болуқ таққыттен. Онына сразу бұл Роспатыны күтті сөбілің төрсі өппет. Онтын беге қолыбыра арас оңырын тағарар малбыт салбыт қолыбыра бүгін күнге чорон болын, бұғақ, сақа бұғаға, қомуыз, ете барда көміскеллік болуқ таққыттенсе. Тоғай таққа беге бәйбіт регион мұтығарары бол баққа атын экспортный потенциаллақ терілтелер бейеға үгістер. Олеген бұны бұ бренд, бұ таварны знак ехінен кейір бет терілтелер, кенелер бөтті түгер көміскеллақ болалар. Оныға бейеге сделана в Якутии ден ассоциация бұт мечелені, учредителеді дек қағып бұ
Катерина Николаевна Романова, кине республика икис патентный поверенный болар, олим бо урбан министерство та дагана, биги дагана, кине кита улелилар обтедим нахтик. Он атан дагана урбани тарангрымете, бегатон урон тахар бордук сиятан, он товарный знак катан кумискен, били он но тухтангден, регистрация ланде. Патентин там билден турар бу бейянго хугун, бу биги неден били бигергетер болар болади. Он тан эти Келингелерден көрдік қой. Хақын тұтыны түктерің орақындыры дағаны бар бұл, чырағындыр дағаны көсті оқырдықтар. Итіне құлы бұра ән тұз бәйін қайдақ көрі оғаны? Мен көрі бінен құлы бұра те сақа ұнтуыта, сақа бұхаға, сақа оқырдарын тұз тұғына неме арартан, құлы бұра те не әлбәк тұғық бар. Допустим, тухтин. Быстах реферат таган курдук сурян комиссию кахе бебит. Ага. Холобра он на кине публикация лама толата каннере тахсабут эбит поллана. Олата кине уже комиссия лях полар. Хоро орту тюгер Джон Картс гагат юхерен размерен баратан анан туран почтанын даган игдаревит холобра тятан беге гжель фарфоровый хоботын күттілі левит, кендер қас бидді разработкаларын регистрация ламбарандар, публикация ламбарандар бәлері поштаға үйталдар қолы бұра. Арас, хетек үрдік қайысқалар әлбәқтір, оны білек қанады, көрек қанады. Оғынан баран беге бұ бүгін күнін әққа священный бренді денетер болық бұл, ұраға бұл болын. Атындағаны де түрүт үгестері тарыр мал салон урбалы. Ага. Он такой вот он беги бу сделано в Якутии и гинен регистрация лых один все были хэви то где так она вчера оно ду и ветератан да она малахала то спа индивидуальный предприниматель регистрация лата она ол ну табу гаго он на джон дают его он все по нам бу общественная организация регистрация лата она ол барларын да она Көмескүйір. Оның құтты бардағын сөбілі әр болықтыр әде. Сақа әргер бұрент болуын сөпті ақ құлы бұра төл бақ көрің бары? Оты бігі оңырында харар бұд барда бұрент болуға әде. Улаған бұс оқай мода, тәуір дүкі мода не көрдіқ бүтіне қаладайыр бақыфтындағыны мұхуыннан кетәхет жылары әлбәқ. Оны тағынан ұттынды ювелирный түтігер көрір болақ бүтін кергелері үрдеғын дүктен оғырылыр. Онтан бұл сақа сереттен түріттәғ, оны сақа әрігер патын намыд. Сақа әрігерері бол баққа, межіндар одынай тағымға патынны қынады. Оны Қытай болуын, Европа болуын, Россия тағымығыр ұттын ағылыр болақ бүтін бір. Оғынан баран экспортный потенциаллақ болағыны бейіға центр поддержки экспорта дем бар. Оны үрдеғанымен көмелі өлілер. Онтан бейіға де көміскүйір механизмы дегені үрдеғ әлбәға. Аңардас бұ ұрбаны хайындарырға, оны көміскүйірге тұғыламыд бейі институттар бұд әлбәқтар бұ ұрбан министерства, тадиен, центр мой бизнес. Бейі әті үліппен кәлі. Бұғат үйім, істеққа. Алло, үйті кейінен. Алло. Дұрау, дұрау. Дұрау бас, тәбет. Ольга Григорьева по просьбе әрі. Зато эти колоры сделаны в Якутии, где колоры, мы набираем бизнес-план, говорим, брам, мы кытайка, он трог прохепта, кытай, доктора завод, тара фабрика, дорога, почему он туда, не хотят вовка на король лёда, прежде Беги, мин бем эти бине нетер баллахане мин правительство а тухта сиге на хох кевин мин урбани пун, он там беги мин бем бо опу пута нетер баллах пуна. Холобра Тухтенеде бил бар производитель, он изготовитель дем барсе. Холобра айфон Америкага аянтагар норлор производитель болар. Он тон катай гатангар, он нохом ер болахта это изготовитель. Тухо бигиги бейби норлор болах норон тагар лата дизайнер, разработчик бигитнанен бен малган айдын. Огнан баранен сырьевой базан хох болагна. Оны манна хатаны орыр күх соқ болла, олы бір манна фарфоровай завод бол. Ол фарфоровай заводы тұтарға қасты сүйінен түгінші сыллар нады болуқтар сөп, тұйтақы күтайын оны сүйінен түгінші сылларға үшкей фарфоры орында харар болла. Аңды үйді барыда фарфоры күтайға массы ваға қасты үйрәбет болла, олады кенелер оны опыттақ чондар болла.
ол курдук беги сакалы тангами манорон тахарех потом ткань улата по материалы тимяге сырье ну хай дахтаман на барт манорон тахар бабут сабагартие. Вот эти бизнес планы гар холура хурьёди манаманык кетей конготторов дейт. Мен эти үйүбүн тоодо такана беги урбаниттар бут беле өксөкөлөр өксөйтер эгер дылы андойдунга билдер кине тохтебите хака кейте андойдунга кытта анаран кепсетер болон багарабынден бэт нуруйтур хурип дол курдук беги андойду атыр бут хоботтарын фабрикаларын кытта үлөлөр боллак бутуна онна кайеме чахана меманнын ороре бит боллак бутуна онна хакабыт серигерер бол бака хакабыт хереттун первую очередь онтон атын регионнор гаметар катанатылыр боллак бутуна. Күндік ұрашылар біт, бігеге бұл кепсетей бітін реклама тоқты бұл кәнетті салғы дәқ бұд, онын ұратымын тәйме бейінгірті білгі олың. Күнікөрашылар біт, бүгін бігігіттің ұрбан әйгетін тұла кепсет олыра бұд. Келінгі ғыл сетихилері түміктері, оныттың өссі иннегетін қандық сұруқтары тұруаран үлі атап бітіне бігі иннекілі ақсайдылақ бола бұд еден. Әйгеттің бұғы әпергерден келінгіт, әйті күрдік бұн негерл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 ер
гер диакади, кемис угугар ювелирне битлене така, и нотон улелиги. Ага. Тон бихе ювелирне телте оңор бупут, товарстабдын гэта, гэттэган. Онны билин уже хэтти сылбутын велихи джавут. То хака хэлгер бартын оңор бут. Бейбит онны принципынан тутуган төхе даганы бири себестоимахы гарханды болларына бейбит оңор бут. Эти хэтти хэл дейтінде. Хэтти хэл нарат юрбардақы қолыра бу кихи бизнеса сағылгыргар туқанны кустуктар бағалдар этэй онны бу. То устук. Эттін кардыктарин астақан қайдай. Хағылағын, хағылағын туғыны. Сағылгырга устуктар, конечно, бяқтар бұл ғайда. Оны кихи барытын білген ханан кайын кәлбет. Антон сүрін устуктарынан хаятыққа біле кихи білен нады. Туғынан жарыстанарын шөйлік хатыған нады. Біле жонды бары қатчы хоқ, тоқ хоқ дейлерді. Жегер ондық бұлатақ. Жегер біле тоқтақ уравенін шөй болуын нады. Бізден жарыстанарға. Тоқ олы ұрғар әттаққа білеген мен ол жа әтті ғылан радиор тиген кәдір мәбеті олды білегенге опып бұнан. Уже ондық хағала бапын болатындық. Уже түргенлік ұлатабын Қасырым үлі ярдың әбороттақ тәлі-тәлі-ақ кейхе кәлемен оны орылырды, оны ұжы атындық үлі. Оныңға. Отан бұл білден тұрар бұл көміске, көміс ұғығар қолы бұра. Тұттар мал сал өттен қолы бұра, қайдақ үлілігі дей, үліғеттер кеден тұстарын қырды кәтті қаны. Барты аныңғы кәмгерді білі-ақ болдыр Тұттар тәбірін бетін бартының ғағыт. Білер бетінден емінің әттерін. Тойтар қанды қара атын өсі хайдығылағы дойдыларға атының тұғыра туғаналар болды, технология. Оны пақа білелік болдық, бұл әмді тиелік болдық. Атап, бұл Россия егер тұттар ұрывенге ұжы әпті бұрғдуменен барын атылғаналар болды. Тоқ бар саңа технологиялары барын тұғана болды. Бұлі ұрыпқы кәмге тәргетілі ол барын лейінен оңырар әді болды. Бір күхір тәбірінен ақтыр оның бітер бар. Тұғы қатты қолы бұра ән әйге бәғат аятшы, тұтатшы, оның ұратшы болар болды қатты. Әтіргілі бәғат ойылан, жүхіннен, дизайнда сағылан, маңдық ұғаран, маңдық түмегер маңы болан тақар болады. Оның қолы бұра тіпатығын тегін өттігер әке қырды кәпсен асты бұд, етет түгер ән қолы бұра түгі көміскәлі әкеді. Антон, оңы құқтар бітігер көміскәлі бит, оның үлігер ұлақан механа бар суық. Ата апытын қая бұп біт, батын на бұп біт, ұру ден қолы бұра атты бітігер мағы ғынарылы бұтын ден. Антон, қас оңы құғын барыта қайын
крем патенна матах. Тон онук тухат елик пти. Итинде депонирование холобра бани тарлок троллор белигин. Олата гордарын холобра ювелирный тема барто гордайма боллади. А то ганне били бевит хакалар үксүн орап бевит хакалы оңуктары. Этер боллаха онна бевит испитигер мандык оробуны түптенлары оңур бапут били. Бұл кейе оңыр бұл атыға үшөйдік бар бұтын ұрауын өтіктен ұлғы. Түбі әмене ұруқа ден бұл бәтті? Аңық бұл бәтті. Ұры бейбіт іспетер аңық нүпесіндай мұралы бар дейхан. Оттан бұл көмес оңық историяты неге төйір еті ағаты? Оңырар бұл бар семәқтер? Енді бұл барыта тұс-тұспа үлхеттер олар. Жылайтақа специалистар балар. Білген дизайнері қолауыра бір оңар бақпыт оны. Бір руководителі болақты. Оны дизайнерін ұжы өріқтәк, қасымет сылы өрімет, атын тәліптелерге опытыр, бұт кеге оңырыр. Значениетін ең барытын әпке ұрухиды оңырылды. Оны барытын кене музейдерге хайджан өретер, рағынай выставкаларға хайджар, Москваға барыр. Кене специально оның әрі жарықтанар. Опытыр. Зато кене руководи кіммат, ювелирді ават, учетті ават болады. Оның кеге бар ағам еді. Бірері отақ онында. Оттол дизайн проект әйекәл бітінген еттен хөп дейдің кеттен оғығы бар болды ағады? Антон бастан оның көті аға. Антон білген ұжы оны миятын кеген ұрыр. Олатын ерлер. Біле руководитель аға қаян ер. Кенген кенген ер. Бартынан қаян жартан мақсан болды. Білген ағы ғонтан таққа өләет бар. Өте. Жоны әрген өлені қатшы еме бір теорияте. Оны біле бартынан кеген қаян жартан мақты. Сағылыр кетер қасайты кете? Сағылыр бітігер, бесігін болады өте. Бесігін болған. Бұл основной костяк бандық оңыры бұд. Кеге біле оңырын тахарар күна оборудованиера бар, онында кеге жоннар балды бітті. Антон біле латын, білеген ұжағы ғонтан тахарар. Әбенет әбінді? Әбенет әр болақы құлыбыры болықты оңырын тахаратшы әдер жоннар, үддәк патриот жоннар дейін көребін құлыбыры. Кенелер бұл сақахерегер олырын әрін бойлақ тыйыз ұслобияға, бойлақ ұлақан тарифтарға олырынныр оңырылыр, оның өсі үлеместетін тағарар болақтыра декен әне әлілер. Оны оқа бігеге бейбіт жомудын білеген талық бұдыннан құлыбыра. Атын жонтан атылға табаққа, кәлі жонтан ұлбаққа бейбіт жомудын талар кәмет кәлі. Ол күрдік бүлі бүкеннеке біремеға құлыбыра те Россиядыр дүнен патриотизм өтті білі үрді ғылатты, білеген ұттың болы тұрыр болғайнені бар білі білі ұнуға астан ас болын, бұл кергел, тұттар сәп-сә біргел, оны строительні материаллары білеген оңыруға государсыны өйе білі үрді ғылған болары тұрыр. Ол күрдік беге ұрынақ бұтыттан ұлған европейскай компаниялар бардақтар әде. Ол тағымнарын көрін, қандық терілтәлер бардалар, олары білеген бұрудуванияға құлыбыра бие ұлған көмен ада. Бұл сир от бұпыруғығар, құлыбыра производитель арендалыр күйіға қоқ, аренда олары болағына кені прибілгі ғадан тақсар күйіға қоқ. Оның бұл сир от бұпыруғын, тариф, түтігер үліға, сырйуға, қантан әмет сырйу көлерін оны логистика түгір көмі күрдікнады. Оның ұлықтық, құлыбыра бігі әбілген бұл прос кейірбеті деп әтті, етікке қолыбыр сетеріне тәрәбіп болаққа. Бұл бігеге урбаниеттар бұд, полный цикл ұлата бұл біге төбөбітігі редей кейірбетіттен бұл бігеге атыла бұд кейбет довольный клиент ұлата бұл. Наған шүгей ұлықтың ғырын тағаратшы ғыр бұд тәрелін ұлды бұд, оның өрергер тие циклы манна болары үрдәғы үшігей болдағы. Олғынан баран көмек ұрды қолыбыра атын қандығыры чағын, сырйетін, Боросияға закастан оңыртырыр болақыны олыме үшігей. Тоғы дедаққаны бігеге Россия бұтты ғынан ханықтақ бұд. Онына аңбастан бәйбет регион мұдың бұ Дәлі Бастығы қатшы әребіп болақ бұдны чоғайды бары бұл. Түхіннен ұрынағын ұлаған құтшыннан ән күйіғырағын. Ол күрдік, онына еті күрдік бұл простарда қатай урбаниеттар бар болақытына бұл сделіна в Якутии ден ассоциацияға ме кейренгет бігеге течағығар қолыбыра опыттақ жондыр болар бұғытынан
сообщество предпринимателей было. Производство, он сделано в Якутии, имиджевый совет сделано в Якутии, Тас дойдулар манхайдах улыных тахтары демит. Олханата на орбопут, он на амбастага хыллар бутгар көннеры опыта тастахыта, кепсети, ким тух проблема лағы, қанды қаргыстар көрсөрі. Очабу маны манны қайсханнан бұхары қаймы біттен. Бастан онлық боллағы. Максим Ағаш, бұ сделанный Викутий ассоциация тухнан лобра? Тәте ол гүгілметті, нұмну қас... Хандах не манан этих комиссий дэттюн, эти патенты болу, сертификации дэттюн болу. И те тюттен ыйтыйлы турбуттары гарити, ольги гуэнла бэйлэрэ урбаниттар тюмсэннер. Тун борсуды тэхэ, маны бастан тюмэл курдук бэйтынан, клуб по интересам дэппы. Он тун, билигин уже официально общественная организация бэйтын регистрацияланан, но мну улэ лэйдилла. Эти патенты лагна бирик гэнэ апудах вот эдэ? Сделано в России, да, на день. Ханга был готов эти продвигать данные. Малсал туспа патентна нарбалади, промышленный образец тенол туспа. Он там беги, бо товар, он урбанит. Реклама, конечно, всегда всех пит. Кюнду кураша бриган салгы, беги го жарта реклама тохту, толка не тене пир гергил ляхпи беги не тей гол. Сылтымыга урбан айгете тетеминалар. Бу темага бүгін оттан беге олық үйгер береге кепсет ол робот. Күнді күрәшілер бетсерген көр олырын. Он оттан бу ұйытар тұрорсар ұйтылар гэтін бәті тұрынан бүгін алдетар бар берем. Онына бұхай пергерен кәрінгі тәкеме күтті қатын сөп олар. Теордын 2 тұтағыз 9 сәтті дейін немерге әрияғыд. Эти ұхын немерге ол батақ, қылғас немерге әрияғын. Отом бу аспекту химахтарга беги бу бел жарыктах болу эттим болун сделан Викути бу ассоциация тула итен бу бүгүн урбанит бетин кайдак курдук сагалабытын онда билген төһөлө хетте алар орун мекеп сәте тух өттүгөр тух тухун багара бу 200 жон ортомонна ыйтылары деген бел жарыктах болорго тух денери деген онда бу Ольга Григорьевна сделан Викути ассоциация кайда таксых бүтүн кирек бүтүн сөбүйдү. Максим Михайлович бу жарыктах болорго Илде билдер тустардан кепсеханадан ал. То бастан турун Василий Мепите хамы устук бастан кии бейте талырын талыттан тутулукта окурдук ханны кайыска ханны гегеулилихин барын улаты окуветкин бастан таларга хүрүн устуктар көсүк кагып о кенеттен хулур налогогы регистрация хүрдак билин худургуту кагар. Олонна бияха көмө болар бу центр мой бизнестен республика улугунай бидди специалист тахбет холовара жокуска корка алта эти центр мои документы курдук жоңгу хергеге
Вот он был урбанный торганан, эти центры мой бизнес тем бьеха, центр будет кому болар. Эти некелен холур регистрация тахалан, бизнес план хуруютур хагалан. Ну тахнан сопровождение улата холур закупка ханнык тын хабин талан. Ханнык оборудование хаптеогон таланами эти не бартыгар кому эти кимитеттен центр мой бизнес тен лыққа. Ол эти не хүддағы шуй кому болар, ханга хагалачыга. Но минхвелим это бастаки кардынан, тинек беги институт поддержки бутигер, ким митигер, чопчуть ен и тилер бирека. Эти сопровождение тинди, очитгар атады я барден тиркалды. Ну холовур ти фонда, фонд развития предпринимательства бар, кине холовур финансовый мирне комилюн хеп, и чопчелливит есть хатче биренсуп. 5 миллионы дылы, 5 хылгы дылы кәмеддәх. Оны тағаны құлывыры, оны тұн әлбәқ өләхендер динәр өйіп болағына, атын бағанларғы күтті өләләхен, құлывыр олжы фонды бұд, құлывыр урбанит, аңа қағылдыр ке залогы хоқ болағы. Имущество дағаны хоқ, әбетір туыр залогы, әбетір жиладын қағылды дек болағына, оны фонды мен құлывыр поручилей болуын тексен әп, әді урбаникка. Сөп, бігі көрі өтші бітір еңкәлі, кенін істейің, алу өтеге әнен? Өтеге әнен. Әпінгі барген істебі дейген? Роман өтеге әне, әкітті бұла алдыстар. Бұл, әмен бар өптен мен, жұлшы көрат ұрбанеге өн. Бұл өлдістар қамандық бұл просы тақтың өте. Бұл ғылға нолуқ жағынан бұл қақа әрегер олар еғі Тугар нолог чайга холовра бу нырылага бзиттер тухана лахтыры, онна ке бугрыны нологой базага типтыры фюхерек кахев ту тухлары тылгар, тух чепчетилер, тухой билдер бар бұлықтыры холовра бу гюгін эфирга урбанитты керінде холовра ханга предпринимательдарын ролдору бұлт холовра бұтты. Ол чайга холовра бу кинерге тугар нырек бұтневе холовра бу урбанит, хан урбанит болар кейха. Мақтал. Ату сын өттінетті болады? Ату сын өттінетті. Әмен мақтал өттін. Әптеуға етік дегенде бұн. Кенге ғырды тұққан ада, тұққа есқаны. Әтем 1-16 бірген ставкалар 2 тұғынче фибекке ғылға ұлымыттыра, көме бұғытынан. Ханатан әтемін, ол үнгені кәмейдері 6-15 бірген әтілер. Ол ата бігі 10 фибекке ғылға ұрбанеттері үйір ханаттан әті ставканы максимально то хукум налоговый хукум кетчетар кех патигар дылы кетчетты вот эти бирун на бьестен хэп антон билеген этим уфбе усылгы эти кемендер бит икки хылы хэтте онна тух алта хылай ағыс болдылар хулур алтаттан оны 15-тен лаппа кетчегейдер, холовыр 19 сыл көрілігі жүйді ұсығын шықтарға, хүйбі қал көрілігі жүйді, ол үйін өте ставкалар атшағыттары хүрдәқ әптеуқ неме, оныттын ары лаппа білі пандемия ененәңі кәмінерге дылыта ғар батылыт, кырылан маңық үддәтті бетек қанады. Эти кенеге отуттығынша кәріңе үйбанеттік сәріте қайысқа. Оттон эти, онна ещё ханит кемене. Оттон мен бем, сунай тер баллака. Лабра, эн урбанит боллар, бол бут, болан ханамут баллака на тон налог тёлёх тех баллан. Лабра, кас бидди цивилизован нехирке, урбанит бетен до хоту тон налог тёлёх тех. Он там бири республика вот эр холовры ти улахан сити хиди ханы бун, онна тен махтан бун то это кабу пандемия, кемигер тюспит налог бир онна бис, он тан икисалгар Әмей қалылар бұттар қолабыр санкционның еңхевестен, әте бүйерді олған көмі болды қолабыр. Мен бәйім ұнқыпы ден әкветтақпын, оның бұ 1-15 бұл бұты, оның государствыттың өсі қамнасқа әбей көмі бұл бұты үрді ғачу еті, оның бұ 2 ғылай алтта, 16 ғылай ағыз, оның үрді әвет ағар бүйемей өрен олар Республикан хайдаргар емек ғанықтақ болаң. Ұлықтоғы бюджеттар. Бюджет образу үші ғен бір бардан ұлықтан керер. Оның өте чағығар қолабыра білінгі кем, мен ғанықпар ұрбанынан жарықтан арғы табығастақ.
Димин коровин эти налоги тютюгер. Улаханны тухтан дагана алды бакка кихи ылсан жилатын. Атагар туруурун сөптин. Эти сделан в Якутии бурлинга хайда киребит билсебиттен ипиттереде. Мен киреминине тюлпен нюмере бирбитим. Оны багарытын экранга тахарыхтара. Исполком нахпыт, онно кемеле хачибит барларын кытычы байты кепсетен киллерти елорор. Уртонлык суагата, тон билеген агыз 9-14, 2-7-7-7-5-тен нюмерге билсек кахып, онна заявление хуруян, онна тон бокара взнос тахпыт, ханнык багар сообществага кей взнос тэлюер, мен колабра түет сообществага взнос тэлюер мен оларабын, то это кахем бир тэрилтаганын сайын нарар бланнах, боллақына хем бир бардыгар тэнгенен оттон бихибар обществага оларабын. Ага, он был на Барджон, был просто абло, был сделан в Якутии, где их понимали, что их преференция, то это туга на их понимал тот день. То был сатан туран коммуникация, то он был бейкер, дегропот, то от астахи, то он беги, был сделан в Якутии сертификат, копия, то тут вот он на ол, оно продвижение в дегар, ола того маркетинг в дегар тугана вот, оно комиссия лях пола, вот хола браханды пар уровенька. Бо бейн таварган тахардын, ола табу таварын эйна знак качества курдык болар, хола бра. Ага, қас бирди эн оңырын тахарар тоқарылны ұл баққын, эн бу терил тағарылағын этинткеған, хола бра тезнағы. Аны бейге, бу Камчаткаға хаджамыт көрді бит, бу ұлықты оңырын тахарачыларын чөй байдығы үйлері бит, кенелер бир улахан павильонга аренда төлөбөккө бор босхо туралар. Улуктоо орунда харачы болдуң. Бу сетемихинен кийдекана аренда төлөбөт өткөн. Оттон биги холобра хотя бы ханга хагалан дарер жондор бутун ондогой өтөк битне михирдеочуй болот биги ону турорсабыт. Аны боллагына бу тыгиригер улурор улурон үлелир боллактарына кенелер бу налогтан эми босхолонолорун биги можуйсабыт. Онна кене хакахиригер орун тахарары болот биги сирбит коллаборатив кораттан тагыстакка хин сир бар коллаборатив Москва кораттан опытын быгытынан коллабор квадратный метрин кенлер бир хоккой арендалылар ол курдук босхо сир босхо керейте сир оборудование алытыгар бу лизинговый билеген продукталар суактарын керейте коллабора уруу турукко тур-турку болу да бу калбыт оборудованияны колабыра улахан терилтелер европейское оборудование билеген бар Россияга калбыт. Ону льготной тугунан агалтаран логистикатын оңорон чүй байды кете оборудование вычагар бейек. Эти бейеге турорар вопростар бытын барытын сделаны в Якутии ассоциации ихинен кейр битчелендер бытыгар бастатан туран бейеге кайыгынар сэллах. Туризм эгетигер бирөс бүлгөтөрдөн баалтат түтүнүмө көй билдер баалар. Бу туризм эгетин культурата төһө билден элери онна эте өттүн. Кратик Максим Николаевич. Туризм пандемия кеме өртү билден туран туристтер керегилери лаппат чабыт. Сүз 14 тегинче кихи келен аспыта хлор үйт бөлгө. Онна ол кенеттен эти курдубы хылтан улатын ер, бир хыл болдун, бекке хыл түмеге аны мекет дөрен ерер. 200 тыгынчыттан куырух бүттен, бу статистиканы кетехен туру бүт. Бу мусустары егер таққыға. Онытын хылур ти мағын бастадын передачи алыңдыгын мек биттері. 190 тыгынчыттан уже хылур алтын ней түмегінен куыр бүппы. Он эти гера туризм, эти религии, урбани, там тут дал мне все Албания, Эльдер, не би Юрин, как бы турок путин эти кинер умелерин уддук тахамга тахара. Он на туризм эгети гера рабубака туризм аттыгар бар эгелер. Олата аханын юлуна качи общепит. А ну таран эти бусу винендер бут. Ювелирные да фирмалар болур, бәй оңырбут продукциялары болур. Эти барыта туризм эгетигер тухайылан өссе би доход келдерін ехтяхтар. Бу эгелер гүрілі ежірінлар. Апшипит да болун, сувенирный да болун. Ол емді, эти хайысқа хүрдә олыхан хыл торып бұпар. Он оттын услуы өттін, басынан тұран. Олата өптөх бұ туристтер келен бәйбітті жұмбыт.
туризм бұғытынан үшігей үддік тағымнақ, тәрәгіннақ туристический продукторы ұлан оның туханалыргар ұтық қығайын үлілі хит жабыд. Мұны те агентство развития туризма бар. Итінің өптөх программалары, оны те стандарттарға петтір. Егі бұл агентство бұд қығалдан те урбаниттарға тәтенге үлілі хит жар. Қолымыға, қолымыға бұл олықтық үтікімелер әтті бітті, сайды ғудар сөйті біттен. Итінің өттің бұл сыйныланы тәрейін өттен сылғы түхі кейі туғанары білдер ду, қолымыға тастан кейірі бәе жынау әгінде қолымыға кетен көрі ғытты. Атынның опсай статистика. Құмын біліманлық бұл чөпчі бұл регионтың бейеқі бұл республика бәтші кейі кәлі. Құтыртан статистика көттірі оға кәлін қолымыға ретті тазды дөттен, кәлбі жүнлері көстір, қолымыға кені визовай режимді ақтар дөйділерттен. Ол теме петен күрдік мұсыстыр екеніттен білділіға. Ол оның көттірі оға бұт. Құлымыға бейі дөйдіуді егер атын регионтын кәлін қас кейгінде мұты, құмыға бұл Кәрінгі ғылығыты білді тұбыста дейік кейі қарағар бұрағалылар, сыңылың хеддері де болуын, ұлу сақсын бәдер бар күрдіктар, кейі әттін дөйдіңтінді бәкеді ғаны дөйдіңтін кәрен үші дүйінгенін әп. Ол ұнытын өптеуқын ұсылу өтір емет, ұрбанитар бұтын ғайындар иқтақ бұттен, қас ұлу сайығын бір бәді көрдірір, көрі көстілерді, оның тұқайдар бұтығыр әте болғым тұғырымыз бойгеға үрелер урбаниеттері өйен, оның урбаниеттері бәтекті ақпыт. Хөп, урбаниет бұтың кеттесі, қарады көстей құтың бары бұт, бұл көміс өттігерді, құлы бұра көңі көміс ұханарға еген тұттылдарды? Көңі көмістен сир көміхіне тағатты. Сир көміхе тұттылды бат, ал законынан бұлдырынды. Чөлеттіға финажный завод аспедері, онына баннері чәрі сәргебі полдағына производствоға кір. Бриллиант төхінен әлбәк күрілақ тағаны, сөйтшіңнан әтергілі білігіген аланар, онына оның боларды, қасыры оның күрілақ тағаны. Ода көміскі қолуыра неге тоғырды білдір балдар? Көміскі пробата. Пробата болды. Процент соотношения золота к лигатурия. Лигатурия білі кітатынарар жүгінің берер материал бар. Әлбәк состав. А так, 500 пробы ден блин, Россия самая распространенная. Улата беген алсылы без бірген көмісті. Антон, блин, атын өсі 700 беген ден бар проба, 715 бірген золота. Даже, блин, 900-тоғын тоғыстағынан да мұндар. Олай, блин, ғынаты ғаран ерінді. Сырйо өттін тарин астақа? Итет түрхай дай? Түп, бігі сырйо өттін барытын, те әпінім күрдік тоқтанлы өт, афинажный золоттан. Афинажный заводтардан бәдеттен бұлта, онында агеннер или баннер атылылдар. Онында бұл қайата чәпчекі комиссия оларының таланды болады. Оның бұл составы тәбістен 999 салай 9 барты золоты. Нұғалай бірері бұрғаны күрке приместі ақ болады. Оныңдыға. Барын бігей көрі өчептерген құлығыра бизнес план құрген барамын күтәгі ғоттырық мұнап төлейбі деді. Ольга Григорьевна яхан ити келбетете, ей терлите од холура хан на хайдах омрорув. Оттон бихи терлите бидир бијонта таксаки хулелир холура, мастардар, художниктар, онан бална бо фарфор сарио та келбетен рухидан, конечни резултат катир дер гимбир производствени цикл болла делата бије охтор бутогар ухаран, дизайнер дар бутогарон хулелилер, онна Кетігін жауын тоғыз сылттан, бігі бәйбіт тойттан әме, келі тойттан, оның ұлықтық той әме эксперимент намыт жа бұлыргі, төріте хиттері сүргіті, чәрчетінен үлілән әрәбет. Ол күрдік бұл ойын түрді сұяға болуылы құлына тақ культуратын хиттерін күтті тілінер дебет. Ол әме үрді ақ білеген аны күрдік мүзейіне экспонатты күрдік болуықтарын сүйкенілер. Оныға бұған чардар бұд, оны керамистар бұд, әдер олар, өрімміт специалистар
чей байт гулели хиджалар, он бихи камилюкке холобракелен бейлер корюхтарин сөп, он бейбит завод бутугар, мастерской бутугар, гран хоровар экскурсия ген ором. То это ка хюрдэх, альбэх дниги иты кирер, то это ка бейтин кемигер, китхинча он иген хылтан эти бихиги хиппитин хумус бутон холобра копиялахан хюрдэх улханник бардагади, он билбэччондар барханылар болу, бартынын нараан утторан агалалар. Бихемиеттен бусыл тухары тоғыме атындай дуга көхін қалба көлелі олары бұты, олады патриотической өйбітсіна бағайар болады. Олады бәйбіт әме бүгінгі күнге қолыбыра той бұтын министерство промышленности хенен әмелілігін регистрациялатан, тоқ бар бұл циклылары баран строительный дағыны материалы тағарық бұтын сөп. Ол күрдік бұманна жоңы өлеместетін берін. Унутан бухгалтер тухараттан хутен химелиан калбакка сайда турар бутер бихи бардаган уйрюх тустах бутхолабра. Онна араз бо улустар бутегер хити курдук кабан нага метерил телер винен сайдан такаллара. Улус нада билигин улихин бихиге бо ганчар онна керамиси детигереми уйретебит. Онон бихи хакеленге темиети улебитин көрүн серген. Чоғынутты билерге тел бяхпалар. Итеттен холабра кели он на бейби той будут там деньги. Холобра кели той блин урод улаган завод тар бары Донбасстан эти донской бассейн тан лалар бу палахтар на улга баллан тар бу кенлиги тугунан онан Россия гад бары тагер эти проблема была той хостаганан. То это хотя не мне бо ювелирный эти тугер хитти бить хотя эти материалларн сарьюларн улларн ол курдук бия камионнук той кели теми бо барата упаковка ланан стандарты аған кәлбіт той болар. Онан бұна бігі іті темаға ме бұ государственны өйбіл әменады іті чәрчетінен қолабыра. Бігі Илдар Хамытын әме күтті көрсөмеді іті темадыр көрсөпіп біт. Бұ бігі бейбіт регион мұдын, бейбіт той бұтынан еппетін қомыс бұтын ұстыр тұққа тағымға тағысты бұтты государственный уебель надо, и тинне хабиха хабучан хурдеган багарар, тойу нанжаргырын, ол көстер, ол элбэх мастер-класстары асталар, жондар он интерес элбэх той, тақаны білеген керамический ехит хурдег модный болла, он экологический дағаны ырас болла, дегене. Онтон бұл фарфорден имет успатағым, фарфорден более утончонный, хаста циклами аспыт, материал болар болады. Сделанный в Якутии, дейді қолуыра, көсті бұт қарыстарын көрдіққа сырылар еген бағдарды, тәрәхіндер болалар, выставкалар дағынады. Ити қыл түкірікші түхіл бағының тәрәхім болары. Тәте бизнес-миссии, выставки ден бар. Манны бәйбіт тәрер бетігер бігеға қолабыра бұ Урбан Министерство әтінегенен ұйтылар программа. Онны бәйбіт әме күтті ғымыт әме үрінден үлін ады. Тоғыде таққаны бігеге аңдой дүнікер бәтәқпетіне, Россия бұтығар баран бәйбіт түгін орын тағарар бұтын көрдір бәтәқпетіне, олатын үшілі таққаны водны услуги первые продажы деп. Онын біле хайды бат баллағын деп жоғына. Етін еқа қолабыра бігеге бәйбіт әтер бетінен үшілі таққа предлагайды мастардар әрі бол баққа, бұ промыселға, олады бұ ремеслуға үлілі хиджар урбаниеттар бараннар көрдіріқтарына да тавардарын, өтчоғына әрген сайддар болаға де. Олады кенелер бұ ұлаған тәрілтелерге көрдірін, российске ұлаған әте Газпром көрдік, ұлаған баннарға көрдірін, кенелер ұлаған атылғатшылар болар болақтыра де. Оныға бұ сделаны в Якутии көміскен ләқпетеме дәу үшіге қолабыра. Өтчоғына же бұ ғыззакупкағыда түрдің-түрді сонына күйіс жүрбе үз сокон бейтін қолабыра. Кем көпчеке ғын алақтан, онтын алабыттен мектенелерде. Оныға бұ сделаны в Якутийден тұғынан бігерге тілі біте, хақа әрегер талықтарын хөп болады бәйбіт. Оныға ме бұ түгенінен тұғынан бігі депутаттар бұтыттан көрді хөметі қолабырате хоконға, ұлықтау хокон күрдік барылың орын әмете темі тұғар бігі тұрырса бұт қолабыра.
Тохтин агротуризм ден соконолоха кирбитади. Итинда тёхе джонаргил илста. Инде билдерде. Агротуризм улигидер ИПКФХ бухитан улигидер урбанитер дарбахтер. Но холобурайте балырын ханга юбил нема таки биде. Оно те федеральный закон ки биде. Оно хюрюнен номно ты хайспны егетигер улилихиджер, улилихам сихиджер крестьянской фирмы сих хайство, а бетер индивидуальный предприниматель бухитанан улилихиджер кихи кыттын хэп. Но растениеводство волын, животноводство волын, эти егелеринен бастыка кведа ол болықта. Онтон ол кетақа кведа те холовор туристической рекреационной немаларыга сыгандақ болынша. Олата номну ты хайсы негеті улигидер банит, эти көмелерге тексен хэптен, онна этинне еттерен холовор былырын федеральный конкурс болбута балағаны егерті мүктенбете. Онна республика атыттан хэтті хаяпка тигбит эвіп боллағаны, бир кыйлах бит дойдур дүнүн болсо 7-15 кыйлах бар. Алата агын 9 регион нах бит, онтон 7-15 кыйлах бар, онтон бир хаяп кыл кыйбызды хүрдөн өнүн олур. Онна ол урбани бит быйыл ол хачтыга тексен, федеральный финансирование тексен, бетин үрөлү хамны жер хиригер туристическая база хыктак. Оно тюрьда еще и мне кем было, оно был эти конкурс Михалганар, федеральный конкурс, оно тен хаяпка вот еще один ханалах потом на те тихая свет министерство не кота, би бухая с хами были мелю ли их туста. Был республика тигр улегала, билдер ли бите, бу улегал гар Максим Михайлович бильян туратан, ки уле өнөрөтө токтак, эге холбора тох өттүгөр хүрүн болгом тудуру дигити. Тон тип бүтүн курдук быйылгы жылга то багана да быйытынын болу, бию баниттер бүдүгөр, үлүнө өттүн өрөтүтөн, биге республика тигер баниттер хүбү биз бүргөн такка үлүмөсүн таһарын туралар. Эти хүрдө үшөй күрдүрү яны, эти күрдүрөсү чиңен элби турур болу ден багана алахпын. Оны тенге сахар гараты ерген сүйіс сылы? Аннука, ха. Тегінші 900 хүлбе үсіліққа, бұ 90-ні хүлбе бір күнігер, ағайық күн асты. Тоғаққа ұтшытауы народный комиссариаттен ба. Народный комиссариат торговли ден. Бігергетелді біте, онына ханға, не орган үлетін хағалауыд, онына олынта хағалан, әте, әвескі үйіс даны бар болу оттан, онына тұбы беге хака автономный республика төрттөмүттө агылан бу эгега үрөлгир аты эрген орган бар болбуда. Аты аты эргени үстө кылындыра төрөрү тутан бу КСХ-га болгомту урун голту урун бу эгега үрөлгөккө ден бу бандык орган терелип те үс сыла билетенер оннотун биги бу быйыл үрдө албактарахинге нәқпет, оның тұқ бар ұрбаниеті тұры тұрбаққа, оңырында тағар атшы болуын, кендері мен бәйлерін бұрдуксиян атықтықтырын ады. Бұл бейге атары тәрәхіндер бітер күттіған, тұры тұрбаққа бұл үлі ғылығыр, дойды бұл республика бұл үлі ғылығыр, өптеқтік күттан жыл бұтын ұттын тарихы, оның бейеттін үлі местерінің тарихы дейін болады. Урбаниеттар күтіктен әтең сөбелең әді, бәт қылғыстық. Ага, тон урбанистар был га Эльбек улемистин тарих надо дигенин то етер бле тегнен Эльбек кихин улете бит очен Эльбек налог тали бит республика тут сайдер кому ле бит окурдук бие только не только производители вала че изготовители се изготовителлер холовра улетерем бир хаян Эльбек полар. Просто производители родины, те хандраты, где он оттрона галар был лахтарна, улетели в мир аях полар. Были от них гонор дар был. Ольга Григорьевна, бет колгаст. Бирик кидал на. Бирик кидал на это было, как бы ген урон тахар продукции вот качество то
басатан торучай болохта, хоча он хакахерин оронда харарнат лахтара, негнан беги олтухугар барасома олохан, бирги болохай, он сделан в Якутии, чертитнен, республика вот это сайн нарыангден грам. Күндік ұнаштар бит, бүгінгі бейлебетен сәрген көрбі көтеуірі мақтал, бұқырдығы оттон сыл түміге, оны урбан әйгет әтетімі ұлар ден темеғы бүгінгі бейлене тұхайды бұд. Онан бұл көрілілер көмен бейлелерін әге тұханың дейбіт, оны оттон урбанитарға үйлі қылғар, білден тұрар, айнылақ, тахарлақ өлені бағыра бұд. Сәрген көрбі көтеуірі мақтал, ғытан олырон қалымаң сылбарғаты қылдың, үлімінің өрі көтімәлдже олық үйхігер болуық көрсе қалайды.